Kondenadu eis-padre Richard Dasbach iha direitu atu hetan indultu, bazeia ba pedidu husi família, maibé desizaun kumulativu ne'e mai husi Prezidente Repúblika. Ministru Justisa Sérgio Hornai hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira, hafoin kaer ai-funan iha Semitériu Santa Cruz, ba komemorasaun loron restaurasaun independénsia, ba dala 23, segunda-feira, loron 19 fulan Maiu tinan 2025. Sérgio hato'o asuntu ne'e hodi hatán preokupasaun públiku kona-ba kondenadu Dasbach, ne'ebé tama mós iha lista atu hetan indultu husi Prezidente Repúblika iha komemorasaun loron restaurasaun independénsia ba dala 23. Governadór ne'e esplika, normalmente ema hotu ne'ebé hetan kondenasaun iha direitu no lejitimidade husi família no reprezenta legál sira bele halo pedidu ka rekrutamentu ba iha Prezidente Repúblika atu bele fó indultu. Portantu, atu fó indultu ne'e kompeténsia Prezidente Repúblika nian, no Prezidente bele halo konsulta polítika ho governu para bele haree kona-ba desizaun Prezidente Repúblika nian. Iha direitu, iha lejitimidade para atu bele mai husi nia família, mai husi ninia reprezentante legál, mai husi nia embaixada sira, konforme ita-nia lei indultu no mós komutasaun pena, fó biban para sira atu halo rekerimentu ba iha Prezidente da Repúblika. Hodi nune'e ita-nia Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika bele fó indultu. Ne'e indultu ne'e kompeténsia ida ne'ebé matéria Prezidente da Repúblika nian. I se for nesesáriu, Prezidente halo konsulta téknika, konsulta polítika ho governu para atu bele haree kona-ba desizaun Prezidente da Repúblika sobre metade de pena. Lei komutasaun de pena no mós ba indultu ninian hatete momoos. Bainhira ema ne'ebé hetan ona kondenasaun, nia família ka, ninia reprezentante legál ka, ou mai husi Prezidente da Repúblika, bele ofisiozamente bele atribui kona-ba komutasaun pena no mós ba iha indultu. Lei ida ne'ebé mak hatete dehan katak la preenxe rekizitus. Lei indultu fó biban ba ida-ne'ebá. I Prezidente uza nia kompeténsia, tuir Konstituisaun da Repúblika, halo konsulta ho governu, se for nesesáriu, rona opiniaun balu, i nia deside. Hetan ona kondenasaun, nia hetan pena efetiva husi tribunál, órgaun soberania Estadu ninian, agora tama ona ba iha komutasaun de pena, ne'e fila fali ba iha pedidu ka rekerimentu ne'ebé mai husi nia família, mai husi entidade ne'ebé iha relevánsia, iha lejitimidade, para atu halo pedidu ba iha Prezidente da Repúblika, atu bele Prezidente da Repúblika bele haree karik nia idade ne'ebé 88 anos, karik ninia kondisaun fízika, rekizitus ida maka nia kumpre ona pena ba iha tribunál ne'ebé hakotu ona katak nia iha desizaun definitiva, nia tama ona iha pena kondenatória. Nia ita konsidera nafatin, buat hotu-hotu tenke, mas ida-idak iha nia fatin, ida-idak halo ninia servisu. Maibé ita kooperasaun iha koordenasaun entre instituisaun ba instituisaun seluk, i kada instituisaun halo ninia desizaun para ita iha separasaun de poderes. Lei komutasaun de pena no indultu nian hateten momoos katak ema ne'ebé hetan ona kondenasaun, bainhira família no reprezentante legál halo pedidu ou mai hasoru Prezidente Repúblika, bele atribui komutasaun pena no mós ba iha indultu. Nune'e mós eis-padre Dasbach ne'ebé hetan ona kondenasaun no nia hetan pena efetiva husi tribunál, órgaun soberania Estadu nian, agora tama ona komutasaun pena. Maibé nia parte nafatin konsidera preokupasaun públiku kona-ba atu fó indultu ba kondenadu eis-padre Dasbach, maibé tenke iha separasaun de podér. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.